بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ГӀадамасул тӀабигӀат бижин, натура абизе ккела гъолда, натураго буго цо ал-хӀавасул хамсалли абулаха, чувствительный органал, бихьараб, рагӀараб, щупат гьабун батараб, цо гъодинаб жоялда гурого божуларевха. Амма муъминзаби рукӀине кколел руха, балъгояб жоялда божулел чагӀи рукӀине кколел руго муъминзаби. Нилъ рукӀине бегьулел гьечӀо цинги материалисталлъун. РукӀине бегьулел гьечӀо нилъха. Аллагьас гӀазза ва жалла жиндир Къуръаналда, хирияб каламалда, аввалалдаго тӀоцебесеб, АлхӀамалда хадусеб сураталда, Суратул Бакъараталда, тӀоцебего рехсолеб буго, муъминзабазе сипат гьабун, «الذين يؤمنون بالغيب». Какги балел, закатги бахъулел абун хадуб рехселалде, тӀоцебе рехсолеб буго, «الذين يؤمنون بالغيب», балъгояб жоялда, жода беразда бихьичӀеб, гӀундузда рагӀичӀеб, кверхъан батичӀеб, балъгояб жоялда жодоца иман лъолел гӀадамалиланха. Масала, хвел, хун хадуб букӀунеб жо, барзахияб гӀумру, тӀубараб барзах ахираталда тӀаде рахъинегӀан цебе, хун хадуб хабалъ букӀунеб гӀумру, ва букӀунеб гӀазаб, ва букӀунеб нигӀмат, цинги хун тӀаде рахъараб мехалъ букӀунел жал, алжан-жужахӀалда гӀунтӀун, дол жал балъгоял жал лъидалха. Дол нилъеда рихьичӀо, дол нилъеда рагӀичӀо, доре щун тӀадвуссун вачӀарав чи гьечӀо. Додинан чиясул рухӀ, чиясул нафс, чиясул ракӀ, цинги малаикзаби балъгоял жал лъидалха. Гьаб нилъеда бихьулеб жо гурого гьечӀилан тезе бегьуларо чияс. Цинги гьалда гурого божуларев вукӀине бегьуларо чи. Цинги чамги 18 000 батӀияб гӀалам бугила. ГӀадамал цо гӀалам, малаикзаби цоги гӀалам, жундул гъолги беразда рихьула жал лъидалха, цоги гӀалам. Гьагъадинан 18 000 батӀияб гӀалам бугила Аллагьас. Гьединго чи вукӀине бегьуларо жинда бичӀчӀичӀеб, жиндир гӀакълуялда рекъечӀеб, жиндир гӀелмуял жинде щвечӀеб жо къабул гьабуларев, гъолде инкар бугев, гъов нахъе чӀвалевлъунги вукӀине бегьуларо чи. Чиясе ихтияр букӀуна жинда лъазегӀан, бичӀчӀизегӀан, нахъ гӀунтӀизегӀан чӀезе, цӀехезе, амма бичӀчӀичӀеб, нахъ гӀунтӀичӀебщинаб жо мекъаб буго абун абизе бегьуларо. Мекъаб бугилан абураб игӀтикъад рекӀел чӀеги букӀине бегьуларо. ГӀелму гӀемераб жо буго. Цинги гьелъ нилъер аварагасдацин, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьас дуе кьураб жо, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀелмуялъул цӀакъ дагьаб жо гурони гьечӀо абураб мехалъ, цогиязул суалго щиб букӀинеб? Цинги Дов ХӀасан устарасухъе вачӀун вукӀун вуго цо инкарчи. Дос 100 суалги босун. Досухъе унаго, дов гьоболасухъ рещтӀараб мехалъ дос абулеб буго, унге, гьесухъе гьеб хӀалбихьиги бегьуларо, цинги гьевги кутакав чи вуго. Гурин, жиндир досе кьезе суалал ругин абун чӀун гьечӀо, ун вуго. ТӀадвуссуда анисан вачӀайинги абун букӀун буго гъосха. Цинги росда рагӀалда вачун цо чи. Валлагь, жиндие КъахӀиса ХӀасан валагьун унев чи вугилан, жив вугилев чилан гъос. Вачун вуго рокъове, хӀужра-рукъалъе жаниги вачун, ХӀасан устарас абун буго, мун вуго гьанив вачӀарав дир хӀалбихьизе. Дуца кьезе буго дие 100 суал. Гьеб буго хӀадурун дуца дихъе кьезе хӀадурун. Гьеб 100 суалги гьаб буго, гьелъие жавабги гьаб буго абун, 50 суалалъе жаваб кьун бахъараб мехалъ дов чи гӀакъуласа уна. Гъос кьелалдегоха суалал. Цинги лъавуде вачӀараб мехалъ гъосда хӀужраялъул мукърукь нуралъ хъван бихьун бу: «وفوق كل ذي علم عليم». Лъалев чиясдаса цӀикӀкӀун, жеги цӀикӀкӀун лъалев чи камуларо, лъалесдаса лъалев камуларо абураб Къуръаналъул аят нуралъ хъван бихьун бу мукърукь. КӀиабизе абунани, жакъа цо тайпа буго гӀадамазул, гӀадамазда жани жодоца рикьи гьабулел, питна гьабулел, гӀадамал мекъи рехулел. Кин, сундалъун? Жодоца динги кӀиде бикьун, цоялда цӀар суннатлъун, цоялда цӀар бидгӀалъун, гьаб сунна, гьаб бидгӀа, гьаб бидгӀа буго, гьаб жо суннат буго абун кӀидеги бикьун, цинги тӀокӀаб батӀияб жо диналда букӀунаре гӀадин, цинги гӀадамаца гьабулеб жоялде инкар ккун, гьеб бидгӀа буго абун, гьеб бегьуларо абун, дин Аллагьасасан бачӀана, аварагасасан бачӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги аварагас гьабичӀеб жо гьабизе бегьуларо, бидгӀа букӀуна, бидгӀа къосен букӀуна, къосен жужахӀалда букӀуна. Цинги гьелъие хӀужа щиб бугеб, Къуръан киб бугеб, хӀадис киб бугеб? Эв магӀсумиявищ, эсухъа гъалатӀ кколарищ? Абун, гӀалимзабазда, имамзабазда, церехъабазда, хӀатта дора дов ункъавго имам ХӀанафи, ХӀамбали, Малик, ШафигӀи доздегицин гӀунтӀун, доздаса цере ругел асхӀабзабазде гӀунтӀун, цинги гӀадамал шакдаризеги тӀамулел, гӀадамазул доверие, божилъиги хвезабулел, хӀатта аварагасул хӀадисалгицин, СахӀихӀул Бухариялда ругел гуро хӀадисал кьучӀал гьечӀо, хутӀарал хӀадисазда гӀамал гьабизе бегьуларо. Это достоверный или недостоверный, а недостоверный, значит, нельзя. Гьал жал гьарун, гӀадамал жани питна гьарулел. ГьечӀелищ гьединал чагӀи? Руго. Гьеб жо буго рагьараб питна. Гьеб жо буго рагьараб питна. Гьеб жо гуро дин. Гьединаб къокъаб жо гуро дин. ШаргӀалъул хӀукму щуго батӀияб буго. ТӀадаб, хӀарамаб, суннатаб, карагьатаб, хӀалалаб. Сунна, бидгӀа абун кӀидеги бикьун, бащдаб диналда тӀад крест лъолеб жо букӀунаро. Цинги цохӀо Къуръанги босун, СахӀихӀул Бухариги босун, динчияс гьабуларо. Гьале ватани бицеха какил арканал киб хъван бугеб Къуръаналдали. Каки чуриялъул шурутӀал киб хъван бугеб СахӀихӀул Бухариялдали. Цинги гьедигӀан пикри къокъал рукӀине бегьуларо гӀадамал. Цинги сунна сунда абулеб? Сунна. Суннатлъи абулеб цӀар гӀелмуялъ, гӀалимзабаз, диналъ чанго батӀияб магӀнаялда хӀалтӀизабула суннат абулеб цӀар. Цо аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьабураб, гьабеян абураб, яги авараг тӀаде рекъараб жоялда абула. КӀиабизе, аварагас гьабичӀеб букӀаниги, Абу Бакар, ГӀумарица гьабуралда абула. Лъабабизе, ункъавго халифа Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀалица гьабуралда абула. Хадув ГӀаммар, Ясир, гъолгицин рехсарал руго хӀадис бачӀараб, гъоз гьабуралда абула. ТӀолго асхӀабзабазул бокьарас гьабуралда абула. Хулафаур Рашидуназ гьабуралда абула. Гьезги гьабичӀеб, дозги гьабичӀеб, просто бусурманчияс, муъминчияс цо лъикӀаб жо гьабе. Гьелда абула. Гьебго щинаб батӀи-батӀияб жоялда абула суннатилан абун. Масала, каки чуриялъулъ нилъеца цӀалулел дугӀаби суннатал ругищ, гьечӀищ? Цояс руго абила, цояс гьечӀо абила. Гъозда гьикъила, руго абураб рагӀидалъун дур мурад щиб? Суннатаб бугилан абулеб жо, гьал дугӀаби аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьарунин абураб магӀнаищ? Уйин гъосда абун, гъос абунани, гъосда абизе ккола, гьеб бакӀалда мун мекъав вуго. Гьел дугӀаби аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьарурал жал гуро гьел. Гьединаб игӀтикъад гьелде букӀине бегьуларо. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам каки чурулеб мехалъ гьабураб жо буго, щибаб лагаялде шагьадат битӀана гъос. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Щибаб лага чурулеб мехалъ. Гьал дугӀаби руго асхӀабзабаздаса рукӀаниги, табигӀуназда рукӀаниги, салафу салихӀулаздасан, цере рукӀарал аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам нугӀлъи гьабурал лъикӀал лъабабго къарнуялъул гӀадамаздасан рачӀарал щибаб лагаялда рекъараб ва щибаб лага гьабураб мунагь гьабулел лага рукӀиналъ лъидал чуризе бихьизабун буй, гъолдаса мунагь чуризе рукӀине щибаб лагаялда рекъарал дугӀаби руго гъол. ДугӀа хирияб жо букӀун, дугӀаялъ хӀакъалъулъ рачӀарал хӀадисал рукӀун, аятал рукӀун, дугӀа бокьараб мехалъ гьабизе бегьулеб жо букӀун, лъикӀаб жо букӀун, именно гьаб бакӀалда гьаб дугӀа гьабейин аварагас абичӀониги. Гьумер чурулеб мехалъ, гьурмал хъахӀазда гъорлъ рахъинаре абураб, кваранаб гъой чурулеб мехалъ, квараниса кагътал кье абураб магӀнаялъул дугӀа, квегӀаб чурулеб мехалъ, квегӀисан кьоге абураб, мугъзада нахъасан кьоге абураб, махӀарим гьабураб мехалъ, дир расги тӀомги жужахӀалъе хӀарам гьабе абураб дугӀа, хӀатӀал чурулеб мехалъ, дир хӀатӀал хъущтӀизе гьукъун сираталъул тӀода чӀезе гьабураб дугӀа. Квешаб жо бугищ цониги? Аварагас гьаруралищ гьал дугӀаби? Гьарун гьечӀо. Аварагас шагьадат битӀун буго. Гьанже суал ва? Аварагас гьабичӀеб жо бидгӀа буго, бидгӀа къосин буго, къосин жужахӀалъул буго гури? Батанани. Бачинеха нилъеца гьадинаб мисал. Къуръаналда Аллагьас абуна, بسم الله الرحمن الرحيم: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Аварагас гьабеян абураб жо нужеца гьабе, гьабугеян абураб жо те. Аварагас гьабеянги абичӀеб, гьабугеянги абичӀеб жал ругищ? Руго, кигӀан бокьаниги руго. А гъозда щиб гьабилеб? Гъозда пайда-зарал хал гьабун борцина гъозе хӀукму. Щай гъоба абичӀебцинги, аварагас гьабураб гурого гьабуге? Щай абичӀеб? Цоги хӀадис аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абураб. Дица нуж, цо жал буго, дица нужеда гьабеян абураб. Цоги жал руго дица нужеда гьабугеян абурал. Цойги лъабабилеги руго цо жал, дица нужеда гьабеянги абичӀел, гьабугеянги абичӀел, дун вуцӀцӀун чӀарал. А дун вуцӀцӀун чӀеялъе гӀиллаги буго, рахӀматан бикум, нужеда гурхӀун, дир уммат. Гьабеян абуни гьабизе ккола букӀун, теян абуни тезе ккола букӀун, гьабизеги гьабичӀо тезеги нужехъ ихтияр тараб. Нужеда гурхӀун бигьалъи гьабун. Гъоб щайха аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Дица гьабураб гурого гьабугин щай абичӀеб? Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щай абураб? ЦохӀо Къуръаналда нахъе лъа нуж. Аллагьасул каламалда. Абун щай течӀеб? Жиндир суннатги кквеян щай абураб? Щай гурого, Къуръан баян гьабулеб жо, баян гьабулев чи авараг вукӀунха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. А жинда нахъвилълъун вукӀайилан, Къуръаналдаги нахъвилълъа, дидаги нахъвилълъали абун щай течӀеб? Дида хадув Абу Бакар, ГӀумарида нахъвилълъали щай абураб цо хӀадисалда? Цоги хӀадисалда Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀалида нахъвилълъали щай абураб? Цоги хӀадисалда ГӀаммар, Ясир гъозда нахъвилълъали щай абураб? 10 ажан лъурахъе бицарал асхӀабзабазда нахъвилълъали щай абураб? Дир асхӀабзаби зодор цӀвабигӀанил чагӀи руго, бокьарас нахъвилълъани нуж битӀун ккола щай абураб? Къуръаналда Аллагьас: «ИттабигӀ сабила ман анаба илайя», мун нахъвилълъа диде вуссарал чагӀаздайин щай абураб? Къуръаналда Аллагьас. ЦохӀо Къуръаналда нахъ гуро рилълъунге. ЦохӀо дир суннаталда гуро нахъ рилълъунге щай абичӀеб? Цинги гъоб хӀадис бачун: «Ман ахӀдаса фи амрина гьаза ма лайса мингьу, фагьува раддун». Щив чи вугониги, гьаб диналда жани гьечӀеб жо жани цӀикӀкӀинабурав чи, гьеб нахъе чӀвала абураб хӀадис бачун. Гьеб лъицали гьабураб гьечӀеб жо гьечӀищила гьеб? ГьечӀеб жо гьечӀо гъоб. Цинги кин гьечӀеб абунани? Масала, бичӀчӀулеб хӀалалъ мисал бачанани, цо ханас абун бугонани халкъалда, рагӀияталда, нужеца рукъзал райилан. Гъос гъолъие рихьизабун бугони рамка. Ханас кин жо гьадигӀан магӀкьаби гьаб бакӀалда, цинги лампочка лъей гьаб бакӀалда, включатель лъей гьаб бакӀалда, розетка лъей абуларелъулха. Минаби рай. ГохӀда, щобда раге, кӀалахъ жаниги баге, гордо нуцӀбиги те, къадалги гьаре, чердакги гьабе, гьури цӀад квачаласа цӀунараб хӀалги гьабе. Всё. Къокъаб калам ханасул лъугӀана халкъалдехун. Ханасул доб калам баян гьабун, доб ханасул калам бичӀчӀулел гӀадамаз, ункъго инженер вахъан, дица вачуневха ункъго хӀанафи, хӀанбали, малики, шафигӀис, ункъасул мисалха. Доб халкъалъухъе кьунаха. Цояс гордо кӀудияб те абуна, канлъи цӀикӀкӀун бачӀине, цояс гьитӀинаб те абуна, канлъи гӀадин квачги цӀикӀкӀун бачӀуна, гьитӀинаб лъикӀаб буго абун. Цояс къиблаялдехун те абуна, цояс доб цоял рахъалъун те абуна. Гьединго нуцӀаялъул цояс цо те абуна, кӀиго те абуна. ГохӀ буго битӀизабе абуна, кӀал буго жани цӀезабе абуна. Цояс цӀулал бана рукъ, цояс ганчӀил бана рукъ, цояс кирпичалъул бана, гьединго чердак гьабуна батӀа-батӀайиса. Цониги чи ханасул амруялдаса гъорлъа къватӀив вахъулев вугеви? ГьечӀо. Гьале гьагъадинаб мисал буго гъоб. Гьагъадинаб гӀатӀилъи тана гьелъ. Чанги асхӀабзабаца аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вугеб заманалъго аварагас гьабичӀеб жо гьабуна. Алжаналъул рохел бицарал асхӀабзабаца. ГӀумар асхӀабас таравихӀ бай, жамагӀат гьабун машгиталъеги ракӀарун, щайха гъоб къосин ккечӀеб? Жинда хадув авараг вахъине вукӀарани, ГӀумар асхӀаб вахъине айнила аварагас жинда хӀакъалъулъ абурав чи ГӀумар асхӀаб. Цинги гьекъарав чиясда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 40 гуро тӀил кьабичӀеб, 4 тӀил кьаби. Бищун срежнаб жо буго Аллагьасул хӀад бихьизабураб гӀадлу, гьагъалъулъгицин хисбас гьаби. ГӀумар асхӀабас щай гьабураб? Цинги ГӀусман асхӀабасги цогидазги аварагасги бахъичӀеб, бахъенги абичӀеб, чуязда тӀад закат, цоги мазгьабалда бугеб жо буха, чуязда тӀад закат щай гьабураб? Ибн ГӀумарица доб хӀежалъул бачунеб лаббайк аварагас бачараб течӀого тӀаде цӀикӀкӀинабун щай бачараб лаббайк? ГӀибадаталъулъ бидгӀа бегьулареб батани, тӀаде цӀикӀкӀинаб жо бегьулареб батани. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, витӀарав вуго шаригӀат лъезе. ШаригӀат лъезе. Аварагас гьабураб жо нилъее дин буго, шаргӀ буго. Аварагас гьабураб жоялдаса нилъеда бичӀчӀизе ккола тӀадаб жоги, нилъеда бичӀчӀизе ккола хӀарамаб жоги, нилъеда бичӀчӀизе ккола суннатаб желательный жоги, карагьатаб жоги, хӀалалаб жоги. ХӀалалабги баян гьабизе ккола, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам суннатаб гуребги. Аварагас цо жо гьабун гьечӀонани, гӀадамаз абизе бегьула, гьеб жо аварагас гьабичӀеб жо буго, бегьулеб букӀарани гьабилаан букӀараб. АбичӀо букӀине аварагас гъоб жо гьабун букӀуна, кигӀан гъоб гьабичӀо тезе лъикӀаб букӀаниги, хӀалал букӀиналъ, хӀалал букӀин бихьизабизе. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъим гьекъараб гӀадин вахъун чӀун, гӀодов чӀун гурого лъим гьекъоларев вукӀун, вахъун чӀун лъим гьекъезе хӀарамаб бугилан абичӀого букӀине, вахъун чӀунги лъим гьекъезе бегьулеблъи лъазе, хатя гӀодов чӀун гьекъезе лъикӀаб букӀананиги. Вахъун чӀун лъим щай гьекъараб? Чанги аварагас гьабураб жо гьабичӀого тезе кколеб бегьулебги букӀуна, чанги аварагас гьабичӀеб жо гьабизе кколеб бегьулебги букӀуна. Аварагасда хасалги рукӀуна жал, умматалде гӀаммалги рукӀуна жал, дин дагьаб жо гуроле, гӀилму дагьаб жо гуро. ГӀилму ралъад буго. Ралъад лъугьине тезе ккола водолазал. Лъим лъаларев чи ралъад лъугьин бегьуларо. Цинги гьединго бидгӀаби. «Ман санна суннатан хӀасанатан», щив чи вугониги, лъикӀаб нух жинца гӀадамазда жаниб лъурав. Масала, нилъеца жамагӀаталъ хӀукму гьабунани рачӀавас, нилъги хвезе ругелъул, щибаб рузман къоялъ цо-цо нус-нус зикр бачина жамагӀат данделъун. Аварагас гьабурабищ гьеб жо? АбичӀогури. Значит, гьеб жо бидгӀа, гьеб жо къосин, гьеб жо жужахӀ. Ва чи хвараб мехалъ, бищун хирияв хварас хадуб цӀалулеб жо буго АлхӀам, кӀалалъ цӀалулел жалазул, Къулгьу, ФатихӀа салават. Давай, дица цебе 100 нухалъ астагъфируллагьги абила, хадубги 100 нухалъ астагъфируллагь абун тавба гьабила, цебеги хадубги, бакьулъ дица 100 АлхӀам цӀалила, 100 Къулгьу цӀалила, 100 ФатихӀа цӀалила, дица дир хвараздасан кьела. Гьеб жо аварагас гьабурабищ? ГьабичӀо. БичӀебищха гьеб, къосинищха ккараб гьеб? ГьедигӀан ахӀмакъал рукӀине бегьуларо гӀадамал. Цинги, гьеле гьелъ абулеб буго нужеда 100 нухалъ, диналъул жо божи бугел гӀадамазухъа босе. «Иннама гьува лахӀмука ва дамука». Гьеб дин дур гьанги буго, дур биги буго, абулеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Дуца лъихъе гьеб босулеб бугевали балагье мун. Гьас бицунеб жо битӀараб гьечӀищила. Мун хали асул мукъсанаб, нафс жубараб, шайтӀаналъ васвас ккезабун хисизабураб, рекӀел чороклъиялда данде кколеб, асул шагьваталда рекъараб жо буго хали гъос бицунеб. БитӀараб жо абулеб буго гьадав чияс вагӀзаялда. ГӀибадатгицин, паразиял гьадинал жал гуриха, дополнительный, желательный гӀибадатгицин, нафсалъе гьуинлъанани тейил абу. ГӀибадатгицин. ГьедигӀан квешаб жо буго нафс. ГьедигӀан макираб жо буго нафс. Аварагзаби ритӀарабго, нафсалда данде рагъбаялъе гӀоло буго. Адамидасан кӀвараб нилъер аварагас щвезегӀан. салаватуллагьи ва саламугьу гӀалайгьим ажмагӀин. Гьеб буго бищун кӀудияб хъанч, санамун акбар, акбару илагьин югӀбад. Жиндие лагълъи гьабулел жалазул бищун кутакалда, бищун кӀудияб гӀадамаз жодое лагълъи гьабулеб жо. Нафс. Гьел жал хӀадисалин дица абулел жал. Дирго рахъалъ абулел жал гуро гьел. «Афараайта ман иттахаза илагьагьу гьавагьу». Къуръаналда Аллагьас: «Дуда вихьаравищ жиндирго нафс Аллагьлъун ккурав чи?» ХӀатта жеги дол цӀадуе, хъанчие, бакъуе, моцӀрое, бачие лагълъи гьабулел чагӀазда хӀакъалъулъцин абула, доб цӀадуе лагълъи гурел, доб бугел нафсалъе лагълъи. Нафсалъе бокьун бугила цӀадуе лагълъи гьабизе, доб бугила нафсалъул тӀалаб. Гьеле гьелъ цо гьадинаб хӀикаят буго нафсалда данде вахъиналъул кутакалъул. Цо чи вукӀун вуго христианав, батӀияб дин цин гурев, цӀадуе лагълъи гьабулев чи, мажусияв вукӀун вуго гьев. Цинги гъос кӀудияб диналъе заралги гьабулев вукӀун, цинги абусурбабазул гӀалимчи борчун хвалчегун гьев чи чӀвазелев вутлъун вуго. Гъосул рукъу кӀалтӀе щвараб мехалъ, жаниса къотӀи ахӀун бачӀун буго, гъов чияс кодоб бугеб хвалченги нахъе лъе, жанив вачӀайин. Лъунуха жаниве. Ас абун: «Яхъ, дуда щибас лъалеб дун кӀалтӀа вукӀин цо, дида кодоб хвалчен букӀин кӀиго». Гьеб балъгояб жо лъай, гьеб гьунар дуе киса щвараб? Ас абун буго, гьеб жо жиндие щванил, нафсалъе бокьулеб жо гьабичӀого теялъ. Нафсалда данде вахъиналъ щвараб гьунар бугел жиндие гьеб. Вагь. Гьедин батани дуца гьаб ислам дин щайха къабул гьабулареб? Ислам дин я абун, цо дагьаб мехалъ ургъун чӀанила гъох. Цинги ва гьабила гури. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан ислам босани сразу. Гьанже хӀикмат лъанила. Гьари дуца гьадигӀан хиго ислам кинан босараб? Ал дуца жиндие ислам предлагать гьарун, гьал жинца нафсалда гьикъанин бакьинищин, ва абуни бакьинарил, цинги босанин жинца. Ав нафсалда данде вахъунев вугьуха ав. Гьагъале нафсалда данде вахъиналъ щвараб баракат. Цинги нилъ нафсалъул лагъзал руго, гьединлъидал нафсалда нахъе лъунге, церехъабаздаги нахъе лъа, божарал чагӀазаса гуро диналъул жоги босуге. Аллагьас нужеда баракат лъеги, Аллагьас аги цӀунаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.